Nai tongla rukaro hen hen nongla lamsago the voice of Tipra channel. Tini sing hen tisa sep mampika. Thangnai salogo chino channel bo koglo raksaja koktang raksaja. Hai omorgan chakana chung tin hen hai. Tisa sep ka hamani sing bini tini chopai piuka. Engkai bohain hai tongman jaya sin hado phana tuine sin hasteni tuine tabukni hasteni ha boyarno tuine bohain hai koglo bro koktang ro bosi piuka samuro boklai piuka. Bohongke kebiya sini borom ganang Subodh Burma haini bagi sungano puilan lamsago sini the voice of Tipra channel. Engka sing tabung no jorar nai nini rsamungno lukubus kango tubudi nini rsamung bai tabung hasteni ha ni boyartam sibitong o haste hani doparok tamung tong abro nang nini rsamung bisingti nang lukono biskango romiti set. Kuro ani o koktang abono ang jaduni khorang make rchabi khnabi nai jotono tongthai de kurino tongnari maba tongthai segjangna bagde nokthai de kurino nokthai de maba nukhong segjangna bagde takogrom nukhong segjangna bagde Chanade okurino bagay chamaba chathai segjangna bagdi takuro chathai segjangna bagdi o tako bukuro muya chanai ra buma kaishani busaro boy bising kopchablai mani khude khanaka noro Hani de bodla thuiriya chale yakar glaka boro takuro yakar glaka boro Juju de rachini kuga khanawa nukung kungchile sikol bokro suba sokpana kokho orang sang mai khlai sege chaporo choba bachana kokho Buba grani mangpili romboi chuba sopaika naikona bagai piring de poroi pichaja grongno thumboi rungphaika rutogoi bono oroi de poroi yongoi tongjangno motha khapaika khachoboi bono buba grani thanchani khora busuk de khana to busuk che tongthok takuro busuk che tongthok O takogro chenkara bodol saganang paro Changori khawoi choba angkhorka nokthai narangna bagai takogro Khakara bodol saganang maro risha tokhano pakori soroi choba angkhorka thanchakai boro Nukhung narangna bagai nukhung de narangna bagai O takogrok takiri de taku bukurok chini de logi joto mutairok Coba angkonai taku bukuro baksa kipinai baksa khaphenai Baksa yak bainai baksa thilunai baksa bayakung bainai takogrok Kakalap chagoi kotok thuirinai Nokthai nukhungni bagai Jingle norongno pogoi magala taku bukuro Kolpe bosongni dofani bagai Kotok thuidiwoi jangri rang nairo Rangchangni busang bai bumung sujang nai nongni Nok burung phungsai de phaikai Pujijak tongnai noro Ono burung phungsai phaikai Pujijak tongnai noro Takuro pujijak tongnai noro Bele hambai nang suno krato kerjap khanaman bagai anai tongla rukaro nang mo haikeno anai tongni choboi chini o channel no chini o pandarok no sang buskang te mo haikai romiti si tongo rsamung rok dal bidal koktang rok besar basani mungse sindo photamung tong umtuno sang romiti si tongo